Berdiri tadasana. Kaki dibuka selebar panggul, jari kaki hadap ke arah depan paralel. Kemudian tarik nafas, naikkan tangan ke atas. Kaitkan jari tangan, putar telapak tangan, dorong tangan ke atas. Buang nafas, siku lurus. Kaki menekan ke arah matras, pandangan lurus ke arah depan. Terangkat rusuk masuk, sekuk tulang ekor. Fokus dengan nafas, dengan tarikan dalam, buang nafas panjang. Kemudian turunkan tangan di matras, Uttanasana. Rapatkan perut ke arah paha, kepala menunduk, leher rileks. Sikunya ditekuk, tumit menekan ke arah matras, panggul dorong ke arah atas. Perutnya lebih rapat lagi, lebih dekat lagi ke arah paha. Kemudian lihat ke depan, tulang belakang lurus, Ardha Uttanasana. Dua kaki bawa ke belakang, Adho Mukha Svanasana. Jari tangan dibuka, kedua tumit menekan ke arah matras, telinga di samping lengan. Dorong panggul ke atas sehingga kita merasakan stretch sepanjang tulang belakang. Tekuk kedua lutut, dekatkan perutnya ke arah paha, bokongnya nungging ke arah atas, tangan lebih mendorong. Arahkan tumit kanan ke arah matras hingga lututnya lurus. Rasa stres di paha kanan bagian belakang, dari paha hingga betis. Tekuk lutut kanan, luruskan yang kiri. Actionnya sama, tumitnya tekan ke arah matras. Lutut lurus, stretch dari paha hingga betis. Kembali tuker kanan, yang kirinya ditekan. Tukar. Kembali yang kiri ditekuk, kedua-duanya ditekuk. Tulang duduk arahkan ke arah atas, bokongnya nungging, kemudian tetap pinjit, luruskan kedua lutut. Lutut kiri dan kanan lurus. Perlahan kedua tumitnya turunkan ke arah matras. Pastikan bokong tetap tinggi sehingga terasa stretch. Tarik nafas, kedua kaki bawa ke depan di antara dua tangan. Buang nafas. Rapatkan perut ke arah paha, Uttanasana. Lalu lihat ke depan, tulang belakang lurus. Tangan kanan pegang pergelangan kaki kiri dari sisi luar. Tangan kiri naikkan ke atas. Pandangan ke arah tangan di atas. Turunkan, ganti sebelahnya lagi. Turunkan, tarik nafas, naik ke atas. Pandangan ke depan, kemudian tangannya dibuka lebar ke samping kiri dan ke samping kanan. Kaki dibuka lebar, pergelangan kaki sejajar dengan pergelangan tangan. Naikkan tangan ke atas, tarik nafas. Siku lurus, lengan di samping telinga, pandangannya ke arah depan.
Tarik nafas, buang nafas, turun setengah ke depan. Siku tetap lurus, telinga tetap di samping lengan, kedua lutut lurus, berat badan bawa ke depan hingga jari kaki mencengkram di matras. Fokus dengan nafas, otot lengan aktif. Letakkan tangan di matras, panahan ke depan, tangan dibuka selebar bahu sejajar dengan bahu. Kedua tangan pegang pergelangan kaki kanan, kemudian cium lutut kanan. Lutut kiri tetap lurus, lutut kanan lurus. Kembali bawa ke tengah. Lalu sebelahnya lagi. Cium lutut yang kiri. Kembali bawa ke tengah, pandangan ke depan. Kedua tangan mundurkan sejajar dengan kaki, kemudian tekuk sikunya ke arah belakang. Letakkan kepalanya di matras, pandangan ke arah belakang. Kedua siku mengarah ke tengah. Jaga lutut tetap lurus, tulang belakang lurus. Beberapa nafas. Kembali bawa tangan ke depan. Letakkan tangan di pinggang, jari tangan di bagian depan, jempolnya di punggung. Arahkan siku ke tengah. Tarik nafas, buang nafas, kembali kepalanya di matras. Bahu jauh dari telinga. Kembali fokus nafas. Lihat ke depan, letakkan lagi tangannya di matras. Kemudian kaitkan jari tangan di belakang punggung, luruskan siku. Letakkan kembali kepala di matras. Tangan di matras, pandangan ke depan. Bawa tangan ke depan, siku lurus, lega di samping telinga. Tekan kedua kaki, tarik nafas, kembali naik. Buka tangan lebar ke samping kiri dan kanan. Rapatkan kaki. Kembali tadasana. Tarik nafas, naikkan tangan ke atas, Urdhva Buang nafas, turun Uttanasana. Lihat ke depan, tulang belakang lurus, Ardha Uttanasana. Kaki kanan ke belakang. Kemudian turunkan lutut kanan di matras. Naikkan badan, bawa tangan ke atas, Anjaneyasana. Pandangan ke depan. Bokongnya bawa ke depan, dekatkan paha kiri ke arah betis. Lalu kaitkan jari tangan di belakang punggung. Naikkan tangan hingga lumbar.
arahkan siku ke tengah, dorong tangan ke bawah. Dadanya diangkat, lihat ke arah atas. Fokus nafas. Letakkan tangan di matras, kaki kiri bawa ke belakang, Adho Mukha Svanasana. Tarik nafas, bawa ke depan, plank. Buang nafas, turunkan lutut, turunkan dada, turunkan dagu. Bokongnya di Astanga-sana. Tarik nafas, geser maju ke depan. Tangan mendorong, kaki menekan, poin. Panjangkan punggung ke atas, Bhujangasana. Pada lurus ke arah depan. Naikkan bokong ke atas, Adho Mukha Svanasana. Tarik nafas, kaki kanan ke depan, kaki kiri ke depan. Kemudian buang nafas, Uttanasana. Naik ke atas, tarik nafas. Bawa lebih ke belakang. Buang nafas, kembali turun ke Uttanasana. Lihat ke depan, tulang belakang lurus, Ardha Uttanasana. Tukar sekarang yang kiri, bawa ke arah belakang. Letakkan lutut kiri di matras. Kemudian naikkan badan, bawa tangan ke atas. Anjaneyasana. Mana lurus ke arah depan. Kaitkan jari tangan kita. Naikkan tangan hingga lumbar, arahkan siku ke tengah, dorong tangan ke bawah. Paha kanan mendekat ke arah. Dadanya diangkat, lihat ke atas. Beberapa nafas. Di matras, kaki kanan ke belakang, Adho Mukha Svanasana. Tarik nafas, bawa ke depan, plank. Buang nafas, turunkan lutut, turunkan dada, turunkan dagu, Astanga-sana. Tarik nafas, geser ke depan. Tangan mendorong, kaki menekan. Punggung memanjang ke atas, pandangan ke depan. Naikkan jari kaki, naikkan bokong ke atas. Adho Mukha Svanasana. Tarik nafas, kedua kaki bawa ke depan, kemudian buang nafas, Uttanasana. Naik ke atas, tarik nafas, bawa lebih ke belakang, buang nafas, kembali turun, Uttanasana. Tulang belakang lurus. Kedua kaki bawa ke belakang, Adho Mukha Svanasana.
Tarik nafas, bawa ke depan plank. Kemudian buang nafas, side plank, kaki kanan dimiringkan. Kaki kiri jinjit di depan lutut kanan, tangan kiri naikkan ke arah atas. Pandangan ke arah tangan di atas. Kaki yang kiri yang jinjit di depan lutut pindah ke belakang paha kanan. Dada panggul dorong ke arah atas, lengan di samping telinga, jari tangan kiri arahkan ke arah lantai. Cukup, kembali Adho Mukha Svanasana. Panjangkan lagi punggung ke atas. Kedua tumit menekan ke arah matras. Tarik nafas, kedua kaki ke depan. Lalu buang nafas. Uttanasana, cium lutut. Naik ke atas, tarik nafas. Bawa ke belakang. Buang nafas, kembali turun. Uttanasana. Tulang belakang lurus, Ardha Uttanasana. Kedua kaki bawa ke belakang, Adho Mukha Svanasana. Tarik nafas, bawa ke depan, plank. Buang nafas, side plank, kaki kiri miring, kaki kanan jinjit di depan lutut kiri, tangan kanan naikkan ke atas, pandangan ke arah tangan di atas. Kaki kanan pindah ke belakang, paha kiri, dada panggul dorong ke atas, jari tangan yang kanan arahkan ke arah lantai, lengan di samping telinga. Kembali Adho Mukha Svanasana. Tarik nafas, kedua kaki ke depan. Buang nafas, Uttanasana. Lalu naik ke atas, tarik nafas. Bawa lebih ke belakang lagi. Lihat ke belakang. Buang nafas, kembali turun di Uttanasana. Lihat ke depan, tulang belakang lurus. Bawa kaki ke belakang, Adho Mukha Svanasana. Kaki kanan ke depan di antara dua tangan, lutut kiri lurus, tumit jinjit. Lalu naikkan badan, bawa tangan ke atas. Pandangan lurus ke arah depan. Kedua tangan rapatkan di depan dada. Condongkan badan ke depan, kemudian geser, bawa maju ke depan, kaki yang kiri yang di belakang diangkat. Lutut lurus, kaki flex, tumit sejajar dengan bokong. Turunkan tangan di matras, kaki kiri naik ke atas, cium lutut, standing split, Urdhva Prasarita Eka Padasana. Tangan kanan pegang tumit kanan, lengan di betis. Cium lutut kanan. Adho Mukha Svanasana.
Kiri ke depan, lutut kanan lurus, tumit cincin. Kemudian naikkan badan, bawa tangan ke atas. Pandangan lurus ke arah depan, panggulnya sejajar. Rapatkan tangan depan dada. Condongkan badan ke depan, kemudian geser, angkat. Tangan di matras, kaki naik ke atas. Cium lutut. Tangan kiri pegang tumit. Kembali Adho Mukha Svanasana. Panjangkan lagi punggung ke atas. Tumitnya menekan atau mengarah ke matras. Tarik nafas, kedua kaki ke depan. Buang nafas. Uttanasana, tapak perut ke arah paha. Kepala menunduk, tangan di samping kaki. Sikunya ditekuk. Leher rileks. Bawa tangan ke depan, siku lurus, tekan kedua kaki, tarik nafas naik ke atas. Pandangan ke depan, kemudian tekuk siku, kedua tangan pegang siku. Dorong sikunya ke arah atas. Lengan di samping telinga. Tarik nafas. Buang nafas, bawa turun. Kembali, tangannya tetap pegang siku. Lengan di samping telinga. Beberapa nafas. Tarik nafas, naik ke atas. Pandangan ke depan, naikkan tangan ke atas, sikunya lurus. Lalu kembali ditekuk, pegang sikunya ditukar. Dorong lagi sikunya ke atas, pandangan ke depan. Tarik nafas. Buang nafas, turun lagi ke depan. Tarik nafas, kembali naik. Naikkan tangan ke atas, pandangan ke depan. Buang nafas, kembali turun. Uttanasana. Lihat ke depan, tulang belakang lurus. Lalu lututnya ditekuk, jongkok malasana. Rapatkan tangan di depan dada, lengannya di sisi dalam paha. Lutut menekan ke arah dalam, siku mendorong ke arah luar. Tapak tangan rapat, jempol berada di tengah dada, di depan tulang sternum. Beberapa nafas. Cukup, kemudian turunkan bokong di matras, duduk. Kakinya tetap saling menginjak, Baddha Konasana. Lututnya dibuka ke samping kiri dan ke samping kanan. Dekatkan tumitnya ke bokong. Tangan pegang sisi telapak kaki.
Bahunya turun, dada diangkat, pandangan ke depan. Perut memanjang, tulang belakang lurus. Bahunya tidak naik ke arah atas, kemudian tarik nafas. Buang nafas, siku ditepuk. Siku menekan paha, bantu lutut turun lebih rendah lagi. Arahkan perutnya ke arah kaki. Bahu jauh dari telinga, dahi mengarah ke arah mata. Adho muka pada konasana. Berapa nafas? Tarik nafas, pelan naik. Kakinya tidak diubah, tetap pada konasana. Tangannya bawa ke belakang. Bahu ke belakang, belikatnya ketemu, kemudian siku letakkan di matras. Pandangannya ke arah kaki. Geser lagi tumitnya lebih dekat lagi ke arah bokong. Sisi telapak kaki menekan ke matras, angkat bokong, skup tulang ekor, turunkan punggungnya di matras. Supta Baddha Konasana. Tangannya boleh di samping badan, siku lurus, telapak tangan menghadap ke atas, atau tangannya bawa ke belakang kepala. Tekuk siku, pegang siku. Ini posisi yang tangan ke atas kepala, sisi kiri kanan badan kita bisa lebih stretch. Rusuknya masuk, skup tulang ekor. Tulang ekornya di skup lebih dalam lagi, rusuknya dorong ke bawah sehingga tulang punggung bagian bawah atau tulang lumbarnya tidak ada tekanan. Fokus dengan nafas, dengan tarikan dalam, buang nafas perlahan panjang. Saat tarik nafas, rongga dadanya mengembang. Dan saat buang nafas, arahkan pusatnya ke arah tulang belakang. Tukar pelukan si ke tangannya. Kemudian letakkan siku di matras, tekan siku, perlahan kembali naik, bangun duduk. Naikkan lutut, bawa kaki ke depan, lutut lurus
Dandasana. Naikkan tangan ke atas, tarik nafas, panjangkan badannya ke atas, pandangkan ke depan. Lalu buang nafas, rapatkan perut ke arah tangan, pegang sisi telapak kaki, sikunya ditekuk ke arah luar, bahu jauh dari telinga, arahkan dahi ke arah tulang telinga. Lutut tetap lurus, kaki flex. Beberapa nafas Paschimottanasana. Tarik nafas, kembali naik ke atas. Buang nafas, turunkan. Kembali Dandasana. Lutut yang kanan ditekuk, kakinya bawa ke arah belakang. Virasana. Bokongnya tetap duduk di matras. Punggung kaki kanan di matras, telapak kaki hadap ke arah atas, kakinya lurus ke arah belakang. Point. Paha rapat. Naikkan tangan ke atas, tarik nafas, buang nafas, bawa turun ke depan, dekatkan atau rapatkan perut ke arah paha, kemudian kedua tangan pegang sisi telapak kaki yang kiri. Kriya Muka Eka pada Paschimottanasana, beberapa nafas. Naik ke atas, tarik nafas, bawa tangan ke belakang, bahu bawa ke arah belakang, letakkan siku di matras, pandangannya ke depan ke arah. Kemudian lutut kanan mendekat ke arah matras, angkat bokong sedikit, skup tulang ekor, turunkan punggungnya di matras. Bawa tangannya ke belakang kepala, siku ditekuk, kemudian peluk lagi sikunya, lengan di samping telinga. Beberapa nafas, lutut kanan arahkan ke bawah, jangan naik ke arah atas. Tetap menempel pahanya di matras. Kembali sikunya di matras, perlahan kembali bangun duduk. Kakinya tetap diubah, yang kanan tetap dirasana, lutut yang kiri ditekuk. Dekatkan tumitnya ke arah bokong. Kemudian tumit kiri naikkan di atas pangkal paha kanan, lutut yang kanannya bawa ke depan, tempel di pangkal paha, tumitnya nempel ke arah perut, lutut yang kirinya arahkan ke depan, jadi sejajar dengan lutut yang kanan. Tangan kiri bawa ke depan, siku lurus, putar jempol menghadap ke arah bawah, lalu tangan kiri putar ke belakang punggung, pegang kaki kiri dari belakang.
Lalu punggung tangan kanan letakkan di paha kiri. Dadanya diangkat, putar, dada menghadap ke arah sisi sebelah kiri. Kemudian kepalanya lihat ke depan, sejajar bahu kanan. Fokus nafas. Lutut kiri turun ke arah matras. Bahu tidak naik ke arah atas. Cukup, lepaskan. Lutut kiri dinaikkan ke arah atas, kaki kiri bawa ke depan, lutut lurus. Lutut kanan naikkan ke arah atas, bawa kaki kanan ke depan, lututnya lurus. Sekarang kita lakukan di sisi sebelahnya lagi. Kirinya virasana. Punggung kaki di matras, telapak kaki hadap ke arah atas. Lalu tangannya naikkan ke arah atas, tarik nafas. Buang nafas, rapatkan perut ke arah paha. Kedua tangan pegang sisi telapak kaki kanan. Siku ditekuk, arahkan dahinya ke arah tulang kering. Fokus dengan nafas, riang muka eka pada Paschimottanasana. Tarik nafas, kembali naik ke atas. Lalu tangannya bawa ke belakang. Bahu ke belakang, belit dekatnya ketemu. Siku turunkan di matras. Pandangannya ke arah depan, ke arah kaki. Lutut kiri tekan ke arah matras, bokongnya diangkat, cukup tulang ekor. Turunkan punggungnya di matras. Lutut kiri arahkan ke arah matras, tidak naik ke arah atas. Kemudian bawa tangan ke belakang kepala, peluk siku. Kembali fokus dengan nafas. Siku di matras, perlahan kembali bangun duduk. Kakinya tidak diubah, yang kiri tetap ditekuk. Lutut yang kanan ditekuk. Sekarang dekatkan tumitnya ke bokong. Lalu tumit kanan naikkan di atas pangkal paha kiri. Lutut kanannya bawa ke depan. Arahkan ke arah matras. Ke depan dan mengarah ke arah matras. Tangan kanan bawa ke depan, siku lurus, putar jempol menghadap ke arah bawah.
Bawa tangan kanannya ke belakang, lalu pegang kaki kanan dari belakang. Tangan kiri di paha kanan. Lalu twist, dadanya hadap ke arah sisi kanan. Pandangannya tetap ke depan sejajar dengan bahu yang di depan, bahu kiri. Fokus nafas. Cukup. Depan. Naikkan lutut kanan, bawa kaki kanan ke depan, lututnya lurus. Kaki kiri, lututnya naikkan ke arah atas, bawa kaki ke depan. Kembali, lututnya lurus. Dandasana. Lalu tarik nafas, tangan naikkan ke atas. Buang nafas, rapatkan perut ke arah paha, kedua tangan pegang sisi telapak kaki, Paschimottanasana. Tarik nafas, naik ke atas. Buang nafas, turunkan tangan di matras. Dandasana. Kemudian cukup lutut, bokongnya bawa geser ke depan sedikit. Turunkan punggung di matras, bawa kaki ke belakang kepala, halasana. Lutut tekuk, bokongnya diangkat, bawa kaki ke belakang kepala. Halasana. Letakkan tangan di punggung, arahkan siku ke tengah. Lutut lurus, letakkan kaki di matras di belakang kepala. Fokus dengan nafas. Dua kaki rapat, lutut lurus, kemudian naikkan kaki ke atas. Salamba Sarpangasana. Turunkan lagi ke belakang kepala. Kaitkan jari tangan, luruskan siku di bawah. Letakkan tangan di matras, tekuk lutut. Turunkan punggung di matras. Tangan dibuka lebar ke samping kiri dan ke samping kanan. Lutut rapat, ditekuk, kemudian kedua lutut turunkan ke sebelah kanan. Dekatkan lutut ke arah siku kanan. Bahu kiri tidak terangkat, tidak menjauh dari matras. Twist ke sebelah kanan.
Ardha Jatara Paripattanasana. Tarik nafas, kembali naik ke tengah. Buang nafas ke sisi yang sebelahnya. Kembali ke tengah, lalu naikkan kaki ke atas, lututnya lurus, kaki flex. Leher, bahu tidak tegang, relax. Lutut lurus, telapak kaki flex. Tekuk lutut ke dada, kemudian letakkan kaki di matras. Luruskan lutut, kaki dibuka selebar panggul, Savasana. Tangan di samping badan, siku lurus, telapak tangan menghadap ke arah atas. Bahu lekan atas, lengan bawah hingga jari tangan rileks. Panjang tulang belakang dari leher hingga punggung bagian bawah rileks. Panggul, paha, betis, hingga jari kaki rileks. Mata dipejamkan, kemudian atur nafas dengan tarikan dalam 2 kali panjang. Saat tarik nafas, rongga dada mengembang hingga bagian perut. Saat buang nafas, arahkan pusat darah tulang belakang seluruh tubuh.
Kita fokus dengan nafas. Perlahan gerakan jari tangan, jari kaki. Rapatkan kaki. Bawa tangan ke belakang kepala siku lurus. Tekuk lutut satu persatu, kemudian miringkan badan ke sebelah kanan. Dengan kanan menjadi bantal kepala, tangan kiri di matras di depan dada. Atur napas di sisi sebelah kanan. Badan tetap miring, perlahan bangun, lalu duduk Sukhasana. Tangan di atas lutut, punggung memanjang ke atas, mundur ke arah belakang bahu, rileks dagu ke dada. Kembali fokus dengan nafas. Tarik nafas, naikkan tangan ke atas. Buang nafas, rapatkan tangan di depan dada. Perlahan